Ê, thong gan tập viên ngái lên đến hè. Lùi đi muốn nói bò. Tập nên giờ lùi cây nụ nè. Ê, chalo, viên ngái lên đây. Ê, school đâm cái khăn say nanu cô. Bye bye. Bye bye. 이제, 이제. 아스, 레이다 잘라. 레롱건이다. 제 톡한담. 이제, 이제 담아. 하이마, 라오 장오, 파무 라오. 이제, 코이 파닉도 로이비라봐. 로이레바니. 파무, 파무, 파무. 아도 그야 하빠 뭐 하이노? 정화 같은 하부. 아도 이제 다이주 다이비라바 너트라. 다이레바니. 세. 에이 ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ. ꯑꯁ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯗꯀꯣ. ꯐꯠꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ. ꯂꯝꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯁꯦ. ꯑꯁ ꯃꯤꯅ ꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯔꯦ. ꯇꯨꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. Morning. Sit down. Thank you, Miss. Noi, nasan na naga do, taruta na nahalaga, lakpa yadro. Aduk mo na school lakpro, noi bo. Mama mapanin tauri sina, taruta na matatarak pa walay ti. He, nangi prito ka day do olure. Hayeng dagi sampazana ka aga, haw teraga laktra ba. Chay tara tara, kange da na. Yes, Miss. Kuting to, kujin yenge. Kujin. Nangi di. Kaino, kusin kasi isang-sanga na. Noy namadubu, machagi kusin kasi kakpangam dre bro. Namado kari tabag tawiya. Noy namadubu kari tabag suge ba. Mama kari tabag tawgi hangaga, mahanaga kapke ka tawi ni. Namado yang nganghaning da bagi wara. Miss, ako'y di mamalay tiye. Chatoy. Ha? Noy malay tiye ba? Mina sigraya, Miss. As, Miss na soy greko. Nandi, yumda ka na gali. Pabunga, nanega, buboka, pupuga. Pare. Miss na ngang budo, nang saunu ko. Sir, lip salary ne ngasi lusinaba director na haire sir. Document sing lolimog yaurabra. Hoi, hapjare sir. Ngaktang phamo, adu loina pukro ko. Hoi sir. Sir, madam gi matang dubu langla langjin kemta khangidraba. Khangidre. Aso sangi imung manunggi masa masu sing yaubuna khangdre. Khangdre sir. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯔ?
ꯊꯥꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅ ꯊꯥꯎꯒꯤ ꯀ꯭ꯌꯨ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯅꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯅꯤꯕꯨ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯃꯝꯃꯕꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯅꯥꯝꯃ ꯋꯥꯠꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯤꯍꯧꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯇꯝꯃꯝꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯛ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯁꯥꯔ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯁꯥꯔ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯦꯅ ꯆꯩ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯛꯀꯦ ꯇꯧꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯛꯑꯁꯤꯀꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯊꯣꯛꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 모이는 유 드니까 있더이도 오이 모이는 드니까 있더이도 중금 뭐해 쩍토는 하이비게 까이 안 되노 모이나 그래 까이다 딩이드나 딩은 모이다 펌도 잘라가 터우를 노래 탁벌락고 뭐 때이 비싸 마ям 들어네 펌펌 몰랐잖아 라이박 펌 꽝가임 여림 어동가 드니게노 모이 매움징이나 점승왕 칼레이 거기네 숨쩌는 테레이 스빵이라 싱이라 강대라 떠우나리 스타일 징시 머시더니 아이 얌 하이닝가 이시 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯤꯡꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯊꯤꯡꯉꯝꯅꯤꯅ ꯑꯥ ꯈꯨꯟꯗꯗꯤ ꯄꯦꯔꯦ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯊꯣꯛꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯉ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯒꯗꯣꯏꯁꯤꯅꯤ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯦꯀꯦꯗ ꯏꯅꯤꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪ ꯇꯣꯛꯒꯦꯔꯥ ꯄꯤꯊꯛꯀꯅꯨꯔꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ 나야들 까오더라 넌 까. 지니해. 뭐야 ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯅꯪ. 너 셔설라. 타든노 ꯅꯪ. 마음이 빵울이다. Tama, nangi kana kada ba nungayu pawu tamyin lai ni ni. ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯨꯃꯣ Bema kana wena la di ne. Kham ba ka yade. Nangi ningse matang yata panar pi wani se. ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯨꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯣꯗ Kari gi phangoi dino. Phanglaba siladi adum phangye dana. Moi mi sing nu yar ba adum phangye. Kana debe ma ekhoi wadi ne kana phango ba aduna phatro. ꯇꯣꯂꯣꯃꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯣꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ Kai gi yaroi dino. Tabu awana tarbasinda hana khudong chaba pi sedna. Tama yana happy rebni. ꯑꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯣꯏꯗꯨꯕꯣ Ngarang se ekhoi pradhan ne lekai sig leitalari yanga. All age pension pi se na khanbadane. Tama se happy orasina aini amna kana haibudigi. Happy wanida. ꯇꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ Yabudi yaida. Tamana maraiba khara thibanina.
마게 하나 하피르세는 또 위완이다. ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯪꯉꯦ 에. ꯇꯃꯥꯒꯤꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯤ tama 미징제 셴디 로이 밤납잖니 너희 너는 무시슈 시엔시 밤시 레이바 아도 nangi di 찬시 양 파자르자니 올레스 펜신 비는 뭐 칸마드네 세히 말푸 모드라 슈고 매아무 hundu 엄엄 이비만 nangi 라이 파라브니 가다 아 포도 아니 그도 비로 다 돌모 아이디 야우자로이다 아코이 이마세 ngasi fawba hapidri aduna aigi urut ima oina hapiro 이마이 슈모 좀 라키니 ken nangi se 아이는 깐나 하이브디 칼리 니비마 이비마 구동 잡지 않는 막본데 그다이 노 포도도 니 그도 비로니 아데이디네 아이나 로이 셴로라 뻥 누르네 구동 잡실로 혹시 올레스 벤신나세 빵빵 펑본데 림는 펑부시니네 다 돌모 아이기데 하피로누다 adugi saro ahal amado ina hapiro 너희 누비네 농다 홍록 범비도 허러더니 난기 까나 누비니 아이나 하이샤 Kari betul. 하 까나 Aku tak masih nang all age pension pi dori ba. Hey, all age pension jibo sahi kaya ada pi ba hong nage. 사희기 와나때다 구동 잡아도 아와나 영가 라후고는 버거드라 하는 또봐 All age pension ji sahi ahal we beda pi bena ta ba. Ha, awana yeng pi dori ba. Ai koi bu po iba ima ahal hanubi si di hatta dana. Sahi kuntra ju chudri ba angang si da all age pension pi doi ba. Hey, hꯧjikangi MLA minister Pradhan member singdane ahal oiraba makut na mamang makut lamba phangaba mayam hundu magane mapo batang pharibi maung na thira gane all age pension da hapgi chetbido khoi imung jidadi yaurpa yaroi khangba 아두다 까나버시 라후고는 버거드라 하나 hey kana baga do amta longning de chakro chalo noini yeng mi yeng si kai ha chakro chalo kai kan da shini ne Babung, kedora ay hujik tu shaleba. Adu laiba ka thengdriba. Masak udaba amna adum ngaiba. koi no ne hai shi Kaidore. Isu kaidore. Kaidore ba. Ha. Kaidoba. ma se tu chali Ha. aduga ma laibak thingdi masak udabam na nga e Karino ne halsibo. Hai. Isu bo adumai dobrane. 아, 제제제제. 부부는 더와이 미국신게 같이 떨어져. 제제제. 구구구구구구구구. 아, 이슈가 있어 떨어져. 정. lao lao 아이, 바자나 제네비 유고. 거리는 하이 와시보. 아, 영어. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯉꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯍꯧꯕ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯊꯛꯍꯧꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯧꯕ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ माने अदुनबु एखोय थकनिंग बथई जानिंग बचारी कोइनिंग बकोइरी ए तुझम तबो किंग खुद मपायो रे राम तमने आइनम निको 짜는게? 어디 볼까요? 땀다브라. 어디 맞던 게 땀나라이 하르거든. 아이 코이스네. 말 에 코이우 뭐다 액터 찌르는 줄 아네. 나 들네. ꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ 이제다
ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯩ ꯋꯥꯔ กี่ ꯑꯩ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯅ ꯑꯩ ꯀꯤꯗꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ 就是了， ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯣ 烦了这个呢。 ꯑꯁ ꯆꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯅꯣꯏ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ 可是不是？ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯃꯊꯧ ꯌꯦꯡꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯞꯇꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯨꯅꯦ ꯈꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯇꯟꯗꯔꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯅꯔꯦꯟ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ 哎，这屋的没？ ꯅꯥꯔꯤꯟ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯍꯪꯒꯜ ꯀꯥꯎꯈꯠꯈꯤꯅꯦ 这到一点 ꯍꯦ 就 ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯂꯣꯏ ꯀꯤꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯦ 这么的可以弄。 ꯅꯥꯔꯤꯟ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯎꯁꯥꯟ ꯅꯣꯝꯃꯤꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯝꯃꯤꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ 跟那有在差的，我才的是赢了可以弄。 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯦꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯌꯣ